Hello. Maupay nga ti urod to aton nga tanan, mga kabugtuan, mga kasangkayan. Adi kita yan mga kaon kita aton ti udto. Ay kadam manhit nga kanon oy, tapos ang sura usala. Pero ayos la ito, sadang ito. Kami naman kita di kape, sarabaw, karuyag. Pwede kita suoy nga may adalasuna, atong tubig nga irimnon. So makaon kita yan aton ti udtohon, kakahuman na naton maglaba-laba. Naglaba kitahin pirala ka bugos kay hinanglan labhan ang mga sarwal kay atong gagamiton ang sunod nga adlaw may dakita mga lakat na atong ta buligan kita ngan ubdan kita atong Ginoo sa atong mga lakat ang mga ada trabaho yan na masulod pala mga mauli maeskwela masulod mauli ayan pagirot kita aton pag-uli habiyahe kung nakamotor kita single ayo pag Laksindoro kulop may dananabo namatay ang sakayhan rider kay gimpirit niya lumusod dito id sa busway adto natudol hiya ang iya angkas naligis han bus asya ito nananabo ang mga permi nagaapiki hinwaray lugar ang karuyag niya makabot hin temprano kadtuhan iyo kakadtuan temprano liwat paglakat habalay kay basi diri ka nagmamadali. Sabi ko nakamotor ka ano man imo sarakyan. Siyempre kung orhi ka na, malilit ka na, magmamadagmit ka gud hiton. So, para diri ka magmidagmiton, temprano hin lakat habalay, bis temprano la tungkol ka trabaho diri ka malilate. As iton mga teknik diri kay last minute ka la permi malarga nagmamadali ka adso ito na nabuka kulop nagmamadali na kuno adto kanulo yan pasahero patay asa ito salit hirot kita hinay la pagpadalagan sa sarakyan ngan nakathabala hin temprano kay basi umabot hin temprano hanay kakadtuan diri ka malilate asa ito aton mga sagdol. So, mula ito, tara, pangaon na kita, kay magutom na nangungurog na ta akong tiyan ng tuhod, kay akong kamoto nangungurog na gani. Kaya naglaba, pa daw kaya na aton almusal kanina. Duha lang nga tinapay nga, slice bread, ng kape. Asya na iton. Tapos naglaba kita, pero kay makusog man. Sa spirulina kita. So, mula ito, tara, pangaon. Salamat gyapon ay ngalimtigad pagdukutan aton channel kay base ni Dumako. Kung Dumako ini, itida ko na sila ito. Salamat. God bless us all. Bye-bye. Thank you Lord for the food.